namhlanje ke siqhubekele iPasika yethu. Amen. Excel ngelibhaptizo lika John loqolo lozona. Bangaba nenze yonke into efanele yenze namhlanje. Ngicela ukuthi ingoma namandla bonke abamlanjeni bazomapha phambi kwami bonke bame kule ndawo wonke oziqondayo ekseni xa ndiphaya emlanjeni eJordan ndihamba ndivasa bonke mabaxolelwe nawe ufuna ukubalelwa kwelo nani uzoma kule ndawo abanye abadala ithini ingoma zakumele ilungelo ngomso dakubeka isandla kungena umoya lapha phezulu kwakho ngaphakathi kwakho ngoba ndikho endlini kugula umntana uzawubeka isandla lomntana uthi ngegama likaJesu uphumela moya umntana amen. Ngizawunika upolisa ngomso nami
nifane nabazalwane nabamama nabatata bagcola bakabonga uYesu bathandekayo nani ngoku noba kungena umntwana omdaka namafunyana into ezithetha apha kuye ningalinde mna umntana umfundisi ophi ubiye kulaa mntu uthi ngegama likaJesu ngoba nawe unikwe ilungelo ngoku bathandekayo. Amen. Ngicela ke ngo-7 noko njani lapha ndifuna uzawuhamba endlini yakhe ngoku xa ndiphume ekuseni apha nihlala apha ententeni noko inkosi ivaliwe nilala apha ententeni ngo-7 izabe belapha udrayiva bam bezonithatha nonke bendisa kumpha emlanjeni. Amen. 70. Amen. Nesikhumbuzo ngelibhaptizelwa umfundisi ngabe 62 or 65 ngendilapho 67 ngokungabe 70 ngoku. Amen. Ngakho ngizosibaphelela yona nto ke ndizele khona phambi nansi ayikho uba kuguquka abantu uYesu angene ebantwini. Makabonga uYesu bathandekayo. Ngoba kuseni ke ndimnani phambi kanje. Makabonga uYesu bangcwele. Ekuseni ngicela ndabe ngafaka ngasuthi phaya. Ngifika begambuthi zami nabe ndibona uJohn ekuseni. Ngiyangena umfundisi ngibona apha ngexesha ngifika phaya kule nje. Amen. Umkonto kwabantu bayabandikapha nxa ndisiya babandazi. Uma phela bekuJohn phandi yachange. Mukhatsheli bandazi baphansi ngomfundisi phandi bakuJohn. Amen. Ngakho uYesu bathandekayo. Ngoba ndifuna ukuphungula la umsebenzi wami phaya emlanjeni. Ndophunge lapha ententeni. Ndizokhawuleza phaya emlanjeni bangcwele. Ngokumoya xa kufuneka ndikabe ndikubamba xa ndifika phaya. Ndizawukhawulezisa ke ngoku la umsebenzi waphaya emlanjeni. Uba ngoku nentambo ezilapha kuwe uzikhawule ngoku undinike. Amen. Noba unamayeza lapha kuwe noba unezambatho ozenazo undinike njengoba ndine kule ndawo. Makabonga uJesu bathandekayo. Ungonqeni uyikhawule intambo yakho undinikezele. Ndiyiqalekise ndilwe nayo ngoku njengoba ndime kule ndawo. Amen. Makabonga uJesu bathandekayo. Noba unamaqhaga wakho waphetheyo wathembileyo wazise. Makabonga ezikaKhesari kuKhesari. Amen. EzikaKhesari kuKhesari bantakwethu. Sibuyele kuKhesari ezikaKhesari. Awungeni kula manzi nxa ufaka ama-safety belt. Amen. Makabonga uJesu bathandekayo. Awungeni kula manzi kaJohn nxa ufaka i-safety belt. Ungabi drive imoto kodwa udrive. Ngoba uyahlamba le ntambo emdaka. Manje uyiphepha ugqitha ngapha kwayo ngesenta. Amen. Uthi lo moya ingxaki yakhe akamameli. Ngoba uzongena kule ntente. Ndiyayazi kale ntente yasijesa. Iyasiphazamisa kule khola phaka. Amen. Uthi umoya umdaniso lobathandekayo. Uthi ingxaki yakho wena uzongena kule ntente. Le ntente uyayazi ba kule khola phaka isikhathi ekamhlungu. Uthi bathi mo. Amen. Makabonga uThixo bathandekayo. Umoya omdaka ndiwulwana ngo-12 ebusuku. Makabonga uYesu bathandekayo. Mna ndibanza nasephupheni uSathane. Amen. Ngimntwana masendile uSathane. Makabonga uJesu bathandekayo. Amen. Hayi ke bangcwele sawuthunga ngoba namandla ke ngoku. Amen. Ithi singamaseba lomdilika. Singamaseba lomdilika. Makabonga uYesu bathandekayo. Uma uphele zaKhesari unikezele zaKhesari kuKhesari. Apha kule nkonzo abaqeqi ndiyawancima ndanivumela. Ngoba apha ayikho ivesi ayiwalayo abaqeqi apha eBhayibhelini. Ezo zinto nithethe semhlabeni. Abantu into xa emapha into engcwele azicingele yena. Ngaphandle koba unabaqeqi more than one. Funeka ufake 1 ngapha, ufake 1 ngapha. Uba unendawo izigqobhozo eziyayike wazisekelayo. Nawo umoya omdaka. Ngoba unabaqeqi apha emlonyeni apho ndibona nodana befana ucela apha emlonyeni. Lonto ayenziwa ke apha evangelini. Makabonga uYesu bangcwele. Lithi lizwi likaThixo lizintyatyambo zesizwe abantu besifazane. Ngoba kufuneka nihombe niyokozele nibe bahle kodwa ningenzi ngokugqithisileyo. Siyavana kanjani? Amen. Ngoba unawufaka amaqhobhoza kathathu nakayi-4 apha endlebeni. Le ndlebe indlebe kaThixo lo imoshayo. Hawe mama unomoya wothokoza. Uzisa abathokoza bakho ndibathandazela. Makabonga uYesu bathandekayo. Ubaphethe othokoza. Wena mama ujonge emva wena. Wena mama semva bakho. Ziphi into zakho zathokoza?
Amen. Ngabonga Yesu wathandekayo. Uba unentambo zamayeza apha kuwo zinxibeleyo zonke zantambo imfithifithi esemhlabeni. Noba unikwa ngusosobala azinawulunga apha kumuntu unikezele. Ndiziqalanisa wehle amandla bomnyama. Sawujonge ngosisi ngamasebe anomjiliya abapheli kaKesari basise zonke zikaKesari kuKesari. Makabonga Yesu wathandekayo. Emveni koko ke ngoku lonke nje bani-70 babikhona bezonyamalala. Zawunika ithuba ke ngoku. Amen. Makabonga Yesu wathandekayo. Uba unento wena ofuna ukuyithetha apha kumoqonda eba le andizuvuma ndiyokutshona emanzini ndingakhange ndiyihlambulule kuzawuphuma kuwe uzapha ubuhleba bendlebeni ndikuthandazele. Izawuba lithuba laloo nto ngoku bathandekayo. Amen. Izawuba lithuba laloo nto ngoku uba ndikuthandazele amandla bomnyama. Amen. Ngawo la ndithetha ngawo waziseni ngondithetha elibaphetheyo. Makabonga Yesu bathandekayo. Ezinto azisebenzi imfithifithi semhlabeni ngumoya omdaka. Amen. Ukuphathwa ngamagqirha nabantu abathi bayaprofetha. Makabonga Yesu bathandekayo. Benipopola benixela izinto ezinkulu nikhupha imali zenu ninikwa intambo kuthiwa zikhuseleni. iBhayibhile ithi akho nanye iyanikwa zigunyintwa ngaphandle kwegama likaYesu. Ungabi nothixo bambi ngaphandle kwakhe. Ungazenzeli ufanele eqongqiweyo. Ungazikhonzi izinto ezimdaka. Itsho njalo Moses uzosweta nithi phumani ke kothixo basemhlabeni. Kothixo wabonakalayo. Thathani wami uthixo ngabona. Kodwa lo wami nguyena osebenzayo. Ngoba usamkhwaza uyasabela. Makabonga uJesu bathandekayo. Amen ke bathandekayo. Hayi ke sawutsho benamandla ke ngoku. Ngonza unika ithuba. Uba uyazazi wena andithi banize nonke ningezi nonke. Ubuyaziva unento ekutshisayo kodwa nawe uye emanzini ngale nto iyanditshisa. Uzoyithetha apha kumzulu ikhona sisitsho ndikubeka isandla. Amen. Xa ugqibile ke ngoku nehlele ubuyele ezindaweni zenu. Uba khona uzayithetha kum nehlele ubuyele ezindaweni zenu. Niyafuna nihlambululeke phaa emanzini ndawunika ithuba kakhona lokugqibela. Amen. Injalo bangcwele sawutsho ngoba namandla ke ngoku lithuba ke ngoku loba nawe umthwalo oqondayo eba lo andikwazi ukungena nawe emanzini kumele ndiwushiye. Amen. Ngoba usondeleke ngolithuba lakho. Into ethetha apha kum ke ndiyawufana namhlanje sifa nalwenda amtshatayo unkosikazi akayazi njengoba kwanifola nisiza apha kum noba nayarhalela ezibayo noba nithini apha kum angasowuyazi ndawude ndowufa umqoqo engazange eve uba nizothini apha kum. Uva ngani nani xa lengqini uba bendiye utata endebeni ndiyafike ndathi. Amen.
Kazuwa Thixo somandla amanye wamazi Thixo somandla usisinika amandla okuthangeni Thixo somandla enhlizweni zethu aphilise atshintshe Thixo somandla indlela zokwenza kwenzeke ngomoya Thixo somandla kuba ngomoya kwenzeka ngawe Thixo somandla mighty name of Jesus. Amen. Noma uwedwa jima engotani. Amen. Wasisixhosa nabasisuthu. Amen. Matthew 28 verse 6. Makabonga Yesu kancane. 28 verse 6. Yeah. Kesisuthu. Ha asalimona hobane o tsohile jwalo ka ha ane a boletse. Amen. Amen. Tsala ke lesuthu iqhesebile masingene sikhose. Akekho apha. Yeah. Kuba uvukile. Yes. Njengoko watshoyo. Amen. Ngicela ke lesikhuwa kuba sikhona. He is not here, for he has risen, as he says. Come and see the place where he lay. Amen. Amen. Bakabonga Yesu bathandekayo. Khona ngobethi lifunelani ophilayo kwabafile yona lifunelani ophilayo kwabafile yona. Amen. Yemfunelani ophilayo kwabafileyo. Amen. Makabonga Yesu bathandekayo. Akekho apha uvukile njengoko ebetshilo wenzavuka ngomhla wesithathu. Makabonga Yesu bathandekayo. Amen. Ubethele bosibona esihlanu lithi amaJuda namaRoma avuya uba sigqibile ngaye walala engcwabeni izolo imini yonke. Kodwa namhlanje uThixo wamvusa njengoko ebethembisile, wamnika isithaba, wamnika amandla oliqolela ihlabathi. Makabonga uThixo bathandekayo. Noma ngene uYesu masimkhonze bazali bami. Kuba yena wafa kodwa zangaphelele pha engcwabeni. Akafana nomkhulu benu abemamele exhalele kuyathi ibhomba libenzele umqombothi. uYesu yena eyafindaba yahlukile wathi sawufa kodwa zangahlale aphelele engcwabeni waphakama. Ngoba sendivela kwaZirayeli engcwabeni lakhe nami ngiyowujonga ngafika ndaboniswa ngabalindi bamangcwaba kodwa umfundisi akekho nethambo lakhe alikho sendivela ngaphakathi engcwabeni lakhe. Ndilingqina uba khona nto mamuvakala. Makabonga uYesu bathandekayo. Akhona ibhokisi oyingcwabe ngalo akhona nix kusikole engcwabeni kaYesu bathandekayo. Into yakhoyo lilitye elikhulu elilapha emnyango xa ungena elalithove ingilosi. Lisekhona litye bathandekayo. Akhona engcwabeni lakhe mamurhatlithi. Ilapho nami ndavuma ukumkhonza ngoba ndazibonela uba khona ethambo lakhe. Makabonga uYesu bathandekayo. Amen. Ndaqala ngoku ndiyayibona lento. Into bayifani ke ngoku. Lethixo basemhlabeni. Abakhonzwa noba balele noba ngamathambo bayakhonzwa bona kodwa zange bavuke. Makabonga uYesu bathandekayo. Amen. Ngishumayela undibona ndingafuni ukuva ngoba ndiyayazi intoba ngenene ndikhonza uThixo ophilayo. Ndilingqina kulaa ndawo mntankambi uba ndikhonza uThixo ophilayo. Makabonga uYesu bathandekayo. Ngoba ekhaya ndiyaziwa xa kwenziwa izinto andixelela nokuxelela ngoba kuyaziwa sizimoshela ixesha akasozeze. Andixelela kaPhamela senze izinto bathandekayo. Bendixelela imitshato kwasifama. Uba kumntu otshatayo ndiyaziswa kodwa uba kuthiwa omkhulu omkhulu andixelela kuyaziwa ezo zinto andikho kuzo. Amen. Andinabe urhala ndirhala inyama.
inyama zamahala khona abantu abahleli nje abahlali nje bafuna uzilanda afika angathekela la nyama azilibala naye likhona xa kuthiwa ngamnext walk unomsilo oqhumayo libali bakanene mna ndamkela uyesu azibona sekesekile nayo kanene ndamkela uyesu makabonga uyesu bathandekayo mna naselalini ndiyaziwa makabonga uyesu bathandekayo loba kwenza umgidi andixelelwa ngoba andizukuya zuzubethisa inyama ndiphethe ibhayibhile yami ndithi uyesu yakhulula makabonga uthixo bathandekayo nabangena abaphandle zuzubethisa bona inyama ndiphethe ibhayibhile yami ngoba ndikhonza uthixo owavuka wakohlula ukufa abathandekayo ameni ngoku nale 76 kuthiwa yi-76 abekho yi-76 ezayemlanjeni ekuseni yazini uba nithatha uthixo ophilayo lo thixo akadityaniswa ke nezinye izinto akancediswa uzisebenzela yena yedwa unamandla yena yedwa ameni akafuni umdibanise nanto umncedise ungevogogo kuthiwa uthixo uyancediswa akancediswa ngale ntento ameni owale ntento akancediswa bomama bam uzimele nje unguthixo ndingabuyisa bamnyango uba ndiyabona ingqali yehla ndifuna ikhothona likhothona nyana valani policala ndizamane ndivuleke xa khona umntu okhoyo makabonga ujesu bathandekayo ameni uthixo le ntento akancediswa bathandekayo ngoba wavuka wakohlula ukufa siyavana bantu kule ntento azikhonza izinyani maduxele straight namhlanje akunqulwa kule ntento noba uye emngcwabeni noba umngcwaba kokwenu awufika ugala umhlaba pha ube nesizi bawoba uthatha obaba umhlaba emhlabeni uthuthwe kule ntento ayenziwa la uba uye emngcwabeni ufika ube pha uhlabelela wena bagalila abantu ameni nakaloku uyesu bathandekayo ngaphandle kwethu kotata thatha iharafu sibuyisele umhlaba ufuna ungcwaba negonyeni kodwa uthanda mhlaba ugalwe esandleni yokugalela phaya makabonga uyesu bathandekayo ngoba usakwenza njalo uzawusuka eMpumalanga yotshona entshonalanga siyavana banga uzabe uvuka uthixo na uthandaza uvuthixo angasandiva ngoku khona into ebalulekileyo apha kuwe bathandekayo ameni nothixo uyafuduka empini uyafuthuka nothixo xa ungenza into ayifunayo makabonga uyesu bathandekayo uthi uthixo nokhwele ungazenzeli othixo bambi ngaphandle kwakho makabonga ujesu bathandekayo ameni ngoku siyava sikhonza uthixo theni ovukeleyo ophilayo walohlula ingcwaba bathandekayo sunomthatha ke nothixo libenze izinto enifuna bezizo abe yipopayi le niyifunayo makabonga uyesu bathandekayo othixo basemhlabeni abanye basezintanjeni babesezikomikini abanye bakuzinto ngezinto xa ulapha funeka uzazi unegunya une-authority yokudala izinto ngelizwi likathixo ameni unegunya longena esibhedlela umuntu ogulayo ufika ukhomande la moya uthi moya ndini ngegama likajesu phuma kulo mzimba makabonga uyesu bathandekayo awunegotiate nawo anibonisani uyawuxelela uba ndithe phuma kulo mzimba ngegama likajesu ngoba unantoni unegunya awunalungelo ilungelo litahlukileyo i-permission ingawithdrawa anytime i-authority unlimited ameni unegunya lokulwa nemimoya yonke ekhohlakeleyo makabonga ujesu bathandekayo phakathi kwethu nothixo akhona phakathi kwethu nothixo thixo ibe sithi mntakamthixo akekho ongaphezu kwethu nothixo ameni nengilosi ibhayibhile singaphansi kunathi nguthixo ibe sithi ingilosi ziva ngathi mntakamntilashi yilaa nto xa wenza isono ingilosi yakho iyabhatha ingubo ezimnyama ngoba wena uyikhomandile mayile njalo makabonga uyesu bathandekayo sunudelela abangene nawo you have authority akho mntu phakathi kwethu nothixo bathandekayo esingasithethe kuye ameni xa uthandaza uyanqoma ngomanzi nguthixo awugqithi mntwini ngoba nguthixo ibe nguwe makabonga uthixo bathandekayo ameni akho middleman lapha phakathi kwethu nothixo bathandekayo
nguThixo bengumuntu. Amen. Iyanqoba uThixo. Sumfaka uThixo abanye ngaphezulu kwaloThixo naye. Uyamphazamisa umoya kaThixo. Siyavana abantu. Amen. Istructure zezulu nguThixo ibe ngumuntu phansi koThixo. Akhona phakathi kwakho noThixo. Ingilosi zingaphansi kwethu. Yaniva abantu. Sabanthetha abantu ngosigcwale ntente zizo xa ndithandazela abantu ezisebenzayo naba kunesibethelekayo. Amen. Xa ndime kule ndawo ndithumela zona ndithi ngegama likaJesu zihambe, ndithi ndibona komkolo zihambe ziyolwana kamoya ndime kule ndawo mna. Siyavana abantu. Amen. Apha kwakho noThixo akho mntu okhona. uThixo benguwe. Sanuzweya sanuzidelela kwamkela igama likaYesu wamkela amandla ngaba unesikhiya sokuvula yonke iminyango ekuthiwa ivaliwe bathandekayo. Amen. Ngaba uJesu bathandekayo nanxa nithandazela funa ukubhlokha iminyango ngoba lo moya ukwazi ukumelana nalo moya sinawo engcwele. Ngaba uJesu bathandekayo lisawubizwa igama uyathutha umoya omdaka amathandekayo. Amen. Ngithatha ngegama likaYesu. Ngakho uJesu bathandekayo. Ngokunaka kwazi ukuya kula manzi kaJohane. Ungabamkelanga loYesu bathandekayo. Lithuba ke ngoku. Noba ubo lapho uthi uyemlandeni. Ngoku uzamkela uYesu. Njengenkosi nomsindisi wakho. Ngakho uYesu bangcwele. Izawuthi ngoba uzawuhamba wena wedwa uzawubizwa. Sabela uyabizwa ukhawuleze uzoma kule ndawo. Uzamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wakho. Ukwenzela ube sisidalwa esitsha ukhawuleze ithini ngo namhlanje izokwenza izikole ngabantwana bakaThixo namhlanje nizamkela uYesu. Into enkulu leyo ngazulile namhlanje kuphole amaphiko kuyavulwa kuba ngoku niphumile kumnyameni ningene ekukhanyeni. Makabonge uYesu othandekayo. Nivile kanti uYesu uthi uvukile. Itsho ngesincwadi ndithi ethi uvukile kufeni njengoba bethile. Nange namhlanje uvuka naye. Ngamamkela abantu uYesu wasengqina ndamkela uYesu ngalamini uYesu isikhumbuzo sokuvuka kwakhe. Amen. Ngesikhumbuzo sePasika abathandekayo. Wonke ngoku nimizidalwa ezitsha. Makabonge uYesu othandekayo. Nalo moya obamba nawe tata unqabacici uzawuphela ngokula moya. Uyazi indoda ilifaka icekeci. Amen. Into yomama nodade. Otata bayenze lokufaka abakhasini lapha kwebhoko. Makabonge uYesu bathandekayo. Amen. Yentando ezelana uyafana nebhoko khona masibhoko nayithenisa. Yeke bayibonakala imali ngona namayatheka. Izanto ezanto bomngitho. Igama la baba kayibona. Ihloko. Amen. Makabonge uYesu bathandekayo. Ngoba utata bayenzile la into yomama nodade. Ngoba iBhayibheli abavula bebahle kwasintyatyambo zelizwe. Amen. Abantu bazalana mama bakhali kangaka kulo kaloku nezintyatyambo zelizwe. Amen. Into mama bangomso. Makabonge uYesu bathandekayo. Amen. Ngoku nathi ngabantwana bakaThixo. Ekuseni ke ngoku niya emanzini kaJohane. Kubhabhizile uqolo lezona. Iqolo lezona ingene emanzini. Nami nje lapha sendivela kulamanzi. Nakwabonetha ke amanzi ebomvu ngibona lapha phansi ngcono banginamlethi. Ngabona ndaba ngizakubhasha ndimthatha. Amen. Makabonge uYesu bathandekayo. Imvula isitsho zangena emanzini. Singaboni next kuba amanzi ebomvu sanjulisa emanzini amanithabuyi. Makabonge uYesu bathandekayo. Amen. Nangena ngala age kaYesu. Ndina 12 years amanzi njengoba ngesobhasela 12 years. Makabonge uYesu bathandekayo. Amen. Yakhula nayo lento lapha kungaphakathi. Ibani ngiqala sesikoleni hayi asuya phaya kuyaliwa. Hayi asuya pha khona ingxaki. Ngakho uYesu bathandekayo. Amen. Yesu njalo ke bantwana benkosi. Enjalo bawubona kathi kuyacelwa nguThixo. Makabonge uYesu bathandekayo. Uba njalo bathandekayo. Ubafuneka kanjalo uhlala phansi kwesatellite yelizwi likaThixo. Ungasuki kuyo ngoba usawusuka kuyo uyakuyekela umoya ongcwele. Ngoba usawusuka umoya ongcwele kuwe awunokuxelwa umuntu bakhona ukubi obuzakwehlela. Makabonge uYesu bathandekayo. Lento libale ngamayeza uyabaleka lapho usuke kuwe uzobuyela lapha ententeni. Ngoba lapho uhlala lapha ententeni. Makabonge uYesu bathandekayo. Amen. Wekhamba kaJesu. Wekhamba kaJesu. Ebalesi. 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 Ebalesi.
The power of Jesus. The power of Jesus. The power of Jesus. The power of Jesus. The power of Jesus.
Ubukile la moya fawengu. Amen. Ngomoya lo ngibona izinto fawengu. Hallelujah. Masiphamse izandla kubangcwele khulula aba. Baba wethu ongcwele ngegama lika Jesu. Khona mama endimfunayo apha. Obaleka msinya. Kwabafikayo bafike kulo base. Ubulala mama. Kodwa manje ngibeka lesandla uqonda nomoya kaThixo. Khona mama ufikayo kwaba mama. Khona mama ufika kwaba mama. All my children are feeling what is in our this is the boy who to that. We are no. You still have to go to Funai. This is Sanapago as a Pula and I. The more you die. Is Zama. It's all about. Oh. And the mass! Baba wethu ongcwele egama lika Jesu nabantwana bakho moya ongcwele benze incebo bakhulule kumoya ongcwele bakhulule kumoya omdala egama lika Jesu egama lika Jesu egama lika Jesu egama lika Jesu gazi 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 beka isandla lo mama apha enhloko mntana beka nje beka gazi lika Jesu gazi lika Jesu gazi lika Jesu gazi lika Jesu phuma moyande phuma moyande gazi lika Jesu gazi lika Jesu abadimoni ahlala emntwini ama-300 ama-500 awubona beka lezandla manje jubule bale baleka njengoba nivule umntana kamamuro longo lesine bengilapha kulivekaphelelanga iyakhumbula bese ngisheka abayi-6 apha kulo bengimfundisa abanye bonke bakhuphile abantu akuthi bemkhile ngisheka siyi-6 bathi siyaphuma baphuma ngalameni bemka wabe uphile lo mntana ngalomini
Uma umdaka lokuzongoza kuzinto baninzi abantu bekena namagqirha apha kuyi othokoza bembiza bawuyindumba yawo wokuphilisa esawuwa bakwenza kodwa ikhona into abangayenzileyo. And the worst, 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 and the worst. Kazini kaJesu. Beke sandla lapho kozonyama. And the worst, and the worst, and the worst, and the worst, and the worst. Kazini kaJesu. Kazini kaJesu. Kazini kaJesu. Kazini kaJesu. Kazini kaJesu. Kazini kaJesu. Pumani, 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 pumani batu, pumani batu, pumani batu, pumani batu, pumani batu. And the worst, and the worst, and the worst, and the worst, and the worst. Kazini kaJesu. Kazini kaJesu. Kazini kaJesu. Kazini kaJesu. Kazini kaJesu. Kazini kaJesu. David. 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 And the worst. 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 Sashanga. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. And the worst. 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 Kazini kaJesu. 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 Come on, come on, come on, come on, come on, come on. And the worst, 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 and the worst. Kazini kaJesu. Legama likaJesu. Legama likaJesu. Legama likaJesu. Legama likaJesu. Ukuphatha kulo ndawo yaziyo, uphathe kulo ndawo yaziyo, uke i-treatment ngayo, uphathe kulo ndawo. And the worst, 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 and the worst. Kazini kaJesu. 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 Come on, come on, come on, come on, come on, come on. And the worst, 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 and the worst. Legama likaJesu. Legama likaJesu. And the worst, and the worst, and the worst, and the worst. Kazini kaJesu. Kazini kaJesu. Kazini kaJesu. Kazini kaJesu. Kazini kaJesu. Kazini kaJesu.
Gazi likaJesu. Gazi likaJesu. Gazi likaJesu. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Evangelist. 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 Gazi likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngokuje ngicela ndikwayane amen choir zonke omama gospel mothers. Amen. Welcome. Now go to Simon and guy. Amen. Don't tell that choir. Now go to Simon and guy. Amen. Simama nesibe munye
Thixo alamandla omthandazo asihambi indlela ungesingezwani sokunqoba kanjani usathane Yenyuka sothela uNkulunkulu asikuloyiso asihambi indlela ungezingezwani sokunqoba kanjani usathane Yenyuka sothela uNkulunkulu asikuloyiso Ezandleni
ngwengwe. Bye.
Exactly. Hallelujah.
Khona ngomhlengayo. Ngawuya nibahlanyani phambili nje. Bakabonga Yesu wathandekayo. Bakumkaya ngawuya nibahlanyani phambili nje. Nishiya lo mzimba omthana. Lothatha umzimba omtsha. Nikuze phaka mama bonke sebevela nabo. Bakabonga Yesu wathandekayo. Babesoyika abantu kanti sawungena manzi yawuyika. Ngathi hayi ndimobhaliza ngapha konke umnyoza masengxakeni. Ndabuya nabo nabo amadonsela ndabuya nabo. Bakabonga Yesu wathandekayo. Amen. Hayi sawuchikhona senamandla siphakameni sonke bakabonga Yesu wathandekayo. Bamfundisi ngivale ngo. Amen. Hayi siphakameni sonke wathandekayo. Siyabonga Jesu uthando lwakho baba wethu ngegama lika Kristu. Ngegama lika Jesu sibonga ukuvuselela. Sibonga inkonzo yepastor kwasikelele ngayo. Yasivuselela moya ingcwele. Ngawe awasemlandleni ekusenya bona athi kumsindisa ngelinxele. Bakuphamatisa abantu moya kwingcwele. Bahlambulule Jesu ngegama lika Kristu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu siyabonga Thixo. Siyabonga moya ingcwele. Fefe lothando nobudlelwano bomoya ingcwele bungaphuma ukuthi sonke adabuye Yesu. Amen. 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 Siyabulela. Yabangalisa. Amen. Bantu ndiyabulela bathandekayo.